chibai le vek le nimin February ni som pania Mizoram mun ranga kan in thlan chung chang PC le LC in thlan result hriat theih chin kan ron tar lang dona State Election Commission website a hian vo in February ni som pathum chundar som pakhat le achan ve thleng po in thlan result kim chang mu turom lo wangin DIPR website kan mu thei ang kan ron tar lang dona ni in thlang rama chuan ramle khotlang roi tu thlan election kan ti hian ngai ro puya lo le a hewang hian in thlan hi Festival of Democracy te pon lo ti hiala kan ngai lu a kan lo rik pui lui po hi o viawani Champhai district lutila Champhai district en Masaberila district chunga hian village council somrup pani omin ZPM in VC anla nembera VC som thuma nenan changa MNF in dotin VC som panga nenan changa INC in VC pathum la vebokin independent VC in VC pakhat anla a chakjok hriat lo na VC som pathum omani Champhai district chunga hian village council seat jani som kwa general jani som pali le reserve som sari paruk oma seat malanga chair chuan ZPM in seat za som thum paruk general seat za pakhat le reserve seat som thum panga la in seat anla nembera MNF in dotin general seat som sari pariat le reserve seat som ni pakwa awa in seat za pasari anlani pathum na INC in seat som thum pasari general som ni pasari le reserve seat som te ne nan changa independent candidate in seat som general pariat le reserve pani a te ne nan chang ve bokani ser chief district a seat omjong zani somnga palijinga ZPM in seat za somnga panga MNF in seat somnga pasari INC in seat som thum paruk independent in seat ruk anlani ser chief district a hian in thlan chu tum ming pe zaruk som ko pariat jinga general seat chu tu mi zanga som ni pali omin za som sari pali chuan reserve seat an chu a heng candidate jinga mi som pakhat te chu in hnuk dok le in chu tu omlowat linga pon mi pasari an oma nimena in thlan bot saya hian seat zani somli pasari anin chu ani Nathil district chunga village council in thlan pui sang ni somni panga nei zo taka vote tla te chutluang taka chiar zo ani a district puma village council som thum pani omin ala tamber ZPM chuan som pakwa anla ani vote hini min jingdar sari atanga tlaidar li thlengkhan chiar tlaidar li thlengkhan thlak ni in vote hi zandar sari atangin chiar tan ani a tukin jingdar thum khan an chiar zo ani Nathil district village council som thum pania hian general seat za le reserve seat som thum pali omin seat hi vain za som thum pali oma candidate zong hi zathum som nga pani ni in general candidate zani somruk pariat le reserve candidate somriat pali an oma party rang seat lak dan chu hetiang hini congress in pani MNF pangal ZPM som pakwa Saitual district VC in Thanpuya hian Saitual district chunga candidate zanga som pathum omin heng zinga hian general candidate zathum som ko pangan oma reserve candidate hi za som pariat anom bok hriang mun village council member pathum chinlian manga ZPM lalmin thanga independent chinglian zami independent te chu puitu omlowat linga puan anni Saitual district VC in Thanpuya hian general seat za som nga oma reserve seat hi somli paruk omina vain seat za som ko paruk omani candidate zinga BJP candidate seat lan omlawa ZPM in seat som kola in MNF in seat som nga pani INC in seat som thum pali independent in seat som pasari le HPC in seat thum anla ani Saitual district in Thanpuya vote thlak hi jingdar sari atanga tan ni in harsat na lian tham omlovin zo felani a village council somli panga a polling station som rupalia te borok mon tak nuai vote thlak ani vote lak that na ber village council chulen chim VC ni in vote hi zazela som ko pani point pariat bialat la a teikhang VC chu vote lak chiat na ber ni in vote hi zazela som nga paruk point par ni pakwa atla ani khozol district atlung takin in thlanzo felani a ZPM chuan VC som ni panga seat anla tambera MNF chuan VC pasaria seat anla tambera independent candidate party nei lo chuan seat VC pakhata seat anla tambera VC panga tambik omlovin party sang thlan tlin anni khozol district a hian village council zonga general seat za som pasari le reserve seat somli pathum oma ZPM candidate 10 general seat som rupariat le reserve seat som ni pani anla a vain seat som kuan la
MNF candidate ten general seat som thum pali le reserve seat som panga an la a vain seat som li pakwa an la thunga INC candidate ten general seat som pani le reserve seat panga an la a vain seat som pasari an la independent candidate ten general seat pathum le reserve seat pakhat an la a vain seat li an la lunglei district VC som riat pariat le LC som ni pali oma VC pani seat thum ve omna silent le suma sumia te chuan in thlan chu tu om chunte chu boy tu anom lo wangin vot thlak ngai lo watlinga pon an ni a lalnu tu ya van doi thlak taka candidate thi ma wangin February ni som pathum ninga ni vot thlak turin ro man ani boka lunglei local council bi ka party rang seat lak dan chu INC paruk MNF panga ZPM pasari le tho ho na seat paruk te ni Mizoram party lian roi tu pathum te po in nimin khan vot an thlak loma Chief Minister Pudal du Machuan Solmun polling station a vote thlaka MNF President Puzoram Thangan Ramhun Venglai polling station a thlakin Mizoram Pradesh Congress President Pudal Thanzara po in Zarkot polling station a vote thlak bokani kan soita ang khan in thlan hi democracy rama chuan Kurpui festival lian takan awangin mitam tak chuan limhlum bolni a mangin zu in ngai lo te po in zu in channan an mang thina tin zu ngai rei tak zu lo ngai to te po in han in tharle na nia ten mang thina apoi le ani pahar timi te po in rui thai thil tel walim taka in thlan ma chon kan zirze langa ya atling ve ta lo te pol le mi mal rilu tin zonga chezia le tongkam han che mai te po thilom thai ani a kan film khur thiam po apoi mo le bokani du to kila lalpan mal som le theu